23 tarik August, 23rd August 2023, 39 bosor par wngwi, tini 39 bosor par wngwi 40 tomo chini Sixth Schedule manmani sal. Mo salo haste gwnangwi, bishes khe ADC elakani chini ADC prosason theke chengwi joto chini block committee kotor chikon pandani bisingtwi Sixth Schedule no palon khlailai tongo. Sixth Schedule tamo? Mo Sixth Schedule manani thangtani kwbangma borok borokni thwi rikha. Kwbangma borok jelo chopjakha, kwbangma borok ses porjonto bongni atmo bolidan ma rikha. Tamoni bagwi norok jotono saimano, Bharat sadhinotani pore chini Tripura, sadhin Tripura tongmani rajtontro Bubagra thwimani yagulo 1949 15 October o Bharat bai ontorbuk tongmani pore oro phatarsa phaiwi chini kanmung, chumung, chamung, ha, bebsa banijyo jotono sekjak bai. Chwng kisang mang, kisang mang, sederjak mang, sederjak mang. 1967 salo hwnkhe chini Tripurani a jorani jara sikkito rok Samacharan Tripura, Horinath Debbarma, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia song kwbangma tongo, sikkito, osikkito kwbangma borok kwrwngsa jaga, even Dosrot porjonto phaiwi ma saka, ani Gonomukti Porishod bai ang tei Tiprasano mwthangwi narwk manliya, mo kaisa alada ma khaisinai. Sixth Schedule Bharat Songbidhano tongo, kintu songsodhon khaina nango. Sabo songsodhon khaiman kendro, Delhi, ses porjonto chiri khoklaimang, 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 Tripura o danga nangkha, ulpati laikha. Chini andolono domon khaina bagwi chini oroni Sunaini Poddo Debbarma song butharjakha, Tomakarni Ashram song butharjakbaikha, nini chini kwbangma Gunodhor Reang songrok butharjakbaikha, Nondolal Reang, nini yang bwkhak wngmani Modhumok, chini candidate tongmani aborokno butharjakha, mane jesa khe phano mo Sixth Schedule ta manthung. Chwng jokhon dangani pore kendro sorkar bai chukti wngmani porebo 1983 salni nirbachonni poreno Sixth Schedule maya kho mantwi mantwi ain bo khaitwi khaitwi a jorano taisa tukra wng thang bapu. Ikle Sixth Schedule sanai kwskwrwikha tabuk jeta choli tongmani nini borokno rang puisa riwi mantwi mantwi wng tongo, tak chukti wng ting ting lai tongo. Tiprasani mwthangjaknani bagwi eto tabuk gana thang tongo. A jorano a chini party ni dui tukra khlaiwi dolsa khai CPM ni wngwi ma thangkha, tai dolsa khai chwng soi tonglaikha. Tabuk omo hai khaiwi nini ani thansano swbaiwi ikle ni borok sanai nangya. Chwng Greater Tipraland nangya, Greater Unity se nango. Chwng Greater bai chwng mwthangjakya, chwng khai development bai se nango. Kintu development borok wngkha ba tini 39 bosorni pore ADC je jagao thanani kok tongmani, land ni right maya kho, police ni power maya kho, business ni thik moto power maya kho, joto department maya kho, budget ni 31 sotangsho phano chwng rang mankhai, 27,600 koti ni bisingo chwng ontoto 10 koti jodi mankha hwnkhe, 10,000 koti. ADC ni ono meeting tongnani kok ya. Tin tala wngnani kok tongmani. Hai phano chwng chaitogwi tongo. Bahai khe kendro ni rang tubui Thanai bosor 10 ta omo hai khe prai 10 koti ni nok chwng tangwi tongo. Omo hai khe chwng twrwk development khainai tongo. Chwng teibo thansa ma tongnai. Chini thansa swbaiwi chini mul je tabuk kendro sorkar bai je chukti wngna nailai tongmani, abono swbaina bagwi birat ekta sorojontro khlai tongo. Birat ekta sorojontro. Oroni phatarsani je tak neta wng tongnairok rang ri riwi borokno thangwi teisa sainai nangya abo. Kintu tini 1967 salni simi chiri kokmang, kokmang, kokmang 17 bosorni pore danga nangkha, romjakha, bujakha, tokjakha, 17 bosor pore manwi no nini kaisa area ma rwkha. Wngya khe nwng tini o jaga, chwng je tini oro chiri khoklai tongmani Sixth Schedule, o jaga chwng oro kwmai thangkhamu. Hejamara oro tongla khamu. Jeta kubui kok bui dokhol khai khibai khamu. Boni bagwino chwng jai tongnairok khalok di, chwng tak khai tongma khe chini bobisot, chini bwsa bwtwi busuk bwsani bagwi. Nwng jodi khasi are jeswk si tong, jeswk si tong khai, jeswk thang sinai. Nwng je oro emon jora phai nang, block ni yago phainai, SDM ni yago phainai, college ni khomota ni yago phainai, Navodaya ni khomota ni yago phainai, pura khomota chwng tabuk maya kho. Tobo phano ekta area je khagwi narwkmani, 10,491 ni bisingo 7,132 borgo kilometer je area khagwi narwkmani, abo je bwswk o ain Bharat Songbidhan ni 1984 salni 23 tarik August 49 tomo Songbidhan no songsodhon khaiwi hajar hajar, tamne aroni je songkha goristo MP rok yapha khorwi aborok pass khe bwswk kwpal hamyani kok. A jorao khomota je tongnairok, borokni khoroknwi MP tongo, Bajubon Reang bai Ajoy Biswas no borok rohorliya, rohorliya. O songkha kwbang rok bai hamya hwnjaknai kirijagwi borok khai thangliya. Tomo Songbidhan no songsodhon khaiwi hajar hajar, tamne aroni je songkha goristo MP rok yapha khorwi aborok pass khe bwswk kwpal hamyani kok. A jorao khomota je tongnairok, borokni khoroknwi MP tongo, Bajubon Reang bai Ajoy Biswas no borok rohorliya, rohorliya. O songkha kwbang rok bai hamya hwnjaknai kirijagwi borok khai thangliya. Proshno khaikha, tamo norok yang le Sixth Schedule pass wng nongkha, norok khai tang thangya hwnmani. Borokni uttor tamo, chwng sara election, chwng sara ain pass wngmaya. Are nwng kwrwi phano ain pass wngmaya. Tabuk Tripura o, Tripura ni BJP rok birodhi de khai phano, tabuk Narendra Modi bai jodi Home Minister Amit Shah ichha khai khai, borok tini ri mano. Ebong alochona choli tongo. Alochona bwswk jora twi thagwi no saimaya kho. Chwng asa khaio, chwng kwrak khe phunuk mankha khe, kintu chwng chini Greater Tipraland nwng chwng mannai. Abo nwng Manipur bo tabuk choli tongo, Nagaland bo process choli tongo. Kaje chwng se sak ma soilainai. Jotono taisa hambai rwui chini Sixth Schedule teibo kaham khe chalok manthung. Chwng joto thansa tongthung hwnwi ani kok paikha, jotono hambai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumbaikha.